Na yacaqu o Emosi Qalomai. Au gone ga ni Momi. Tikina o Momi, yasana o Nadroga, Navosa. Au via vakavinavinaka vua na tabacakacaka ni qele maroroi me baleta na kena vakadonui ciqomi na kerekere me baleta keitou a kerea dua na neitou vayaga ni qele baleta na katavila. Au vakavinavinaka vua na chairman, noqu weka o Vasu, vakakina vua na vunilewa. Vakavinavinaka tale ga eratou na manidia mai Nadi, eratou na liga ni veiqaravi, na kena dolavi na matanikatuba, na vakatataro ratou veivuke mai kina me yacova sara ni sa sobu mai na katavila. Au vakavinavinakataka na veiwekani e tu qo ena tabacakacaka ni qele maroroi. Keda na lewe ni vanua, e sega tale e dua na vanua meda lako kina, eda sa lako ga kina valenivolavola. Ke o koya na taro, na consultant sa dabe tiko ga mai na tevali ya, nomu loya, eratou sa tiko mai loma. Sega dua na ka e dredre, dredre ga o keda na tamata meda kauti keda yani kina loma buturara ni veitalanoa vei iratou na TLTB. Au vakavinavinakataki iratou vakalevu sara ni sa rawa na neitou nanuma. Kau sa mai duri tu kina oqo na loga tavioka, na kena yaga, na katavila, na kena isala au sa dara tu oqo. Au vakavinavinakataka na kabani oqo ni Farmtrac. Ratou sa veivakadonui me ratou kauta mai na misini me keitou mai vakayagataka. Soli mai na kena iyaya me yaco sara na ka au sa dara tu ena yavaqu oqo, ko solia mai na kabani katavila. Au vakavinavinakataka na levu ni loga tavioka e sa vuki rawa tu, sa siviyarataki tu neitou loma ni koro. Oqo na kena ikatini loga tavioka. Ia, oqo na imatai ni qele tei sa mai tei ke. Neitou katavila sa sega ni tiko na koro nikua. Sa toso sara na ivatorocaketaki, sa yaco mai Yako, koro mai Yako, na iyalayala. Au vakavinavinakataka na nodra gagadre me sotavi tale ga na kena vakaiyautaki na katavila. Au vakavinavinakataka na tabacakacaka ni qele maroroi na nodratou veivakadonui me keitou tara vakadinau na katavila. Me na saumi oti qo, keimami veitalanoa, e sega dua ni se tukuna e dua na ka me oti mada. Keitou na qai dabe na lewe ni koro me macala na cava tale e tarava mai na katavila ena vica na rua na yabaki sa tu qo na matai keimami. Ka ga via vakavinavinaka kina vei iratou na tabacakacaka ni qele ena mataka nikua, vakavinavinakataka vakalevu sara nodra lomadina kei na nodra vukea na kawa iTaukei, vatorocaketaki na veikorokoro kei na tamata yadua. Au sa vakavinavinaka ena vuku ni cakacaka keitou sa qarava rawa tiko na yavu ni ka oqo, me kakua ni dua na matavuvale me biu. Me na tei kece kedra tavioka. 50 ga na dola na isau mo sauma kina na katavila, sauma ga na nomu dramu waiwai. 46 na dola 60 na sede. Me tei rawa kina. Tini vakacaca na laini me vaka sa duri tu kina na yakavi ni siga edaidai. Koya ga na ka au via vakamacalataka, na yaga ni katavila. E yaga taucoko oqo na rua na laini se tolu meu na vakayagataka kena vo oqo. Sa na kau mai kina na paisa. Sa na volitaki me vayaga ki na matavuvale. Kevaka o rai tiko mai, ke vakarorogo tiko mai na noqu wekaqu na veiyasai Viti, e vinaka na vakatavila, e rawa kina na kakana, rawa tale ga kina na vakailavo. Ko sa mai tucake tu kina na vanua ni teitei ena siga levu nikua. Sa kena levu. Vinaka vakalevu.